中村さんの言われたこの産業界技術者の役割というのは非常に大事。これはだから 3.11 じゃなくて、会場の若い方々もですね、これ日本の水俣病以来の長い苦悩の歴史があるわけですね。あるいは福島のあれでもあれだけじゃなくて、福島の中で働いている産業医がどれぐらい声を出したいかというのもあるんだけども、なかなかそれはうまいメカニズムが出てきてないということじゃないかと思うんですけど、非常に大事な重いメッセージだったというふうに思います。それからデイビッドのコープさんが言われたことは、大竹さんもここにいるし、この辺に渡辺さんもいるし、理事長はいないかな、倉持さんもいるんで、来年必ずホームワークとしてやるとリセットして更地でやるんじゃなくて、もうちょっと水準を上げた上で議論すると。その時には会場の若い人もちょっとコントリビューションして、ここにパネリストでも来ていただきたいと思いますけども、そういうことで、羽山先生がおっしゃったこの政治とサイエンスというのは本当に難しい。今、政治家の悪口言うわけじゃなくて、政治家というのはやっぱり権力を持ってるから、それによって一種の率直に言うとイリュージョンも働く可能性もあると。それはそれでしょうがない。しかしサイエンティストの方もこの中にきちっとしたものがあるわけじゃなくて、あるケースによっては政治に近づかざるを得ないというところもあるわけだけど、その時にはきちっと自分がどこまで距離を置いてコード・オブ・コンダクトを守った上でやるのかというような、私のよく知ってるニュージーランドのプライムミニスターのサイエンスアドバイザーやってるピーター・グルックマンが言った言葉が非常に印象に残るんだけども、自分はサイエンティストだけども時にはアーティストにもなると。どういう意味で言ったのかあれなんだけども、これはなかなかね意味深い言葉じゃないかというふうに思いますけども、それじゃあこれで、ちょっと中途半端で本当は徹夜で議論したいんですけども、また来年やりたいと思いますので、本当今日はパネリストの先生方ありがとうございました。どうもありがとうございました。一言申し添えますと、有本教授はうちの上席フェローでもあるんで、主催者側ですから、宿題はちゃんと来年まで一緒になってやると思います。これで、セッションの第1を終わりたいと思います。これから、予定では45分からなんですが、大体46分、47分ぐらいまで、約8分ぐらいの休憩で、それでその舞台の上を変えますので、その間休憩させていただきます。また8分後にお戻りください。よろしくお願い申し上げます。短い休憩で恐縮でありました。後半はですね、オープンサイエンスの方でございます。開かれた科学とは何かということで、パネル討論をしたいと思います。それでパネラーの方、ぜひ、前の方へお願いいたします。ピーター・ティンデマンさん、キム・ソンファンさん、マクシミリアン・ブッキさん、モハウ・ペコさん、小林忠さん、よろしくお願いします。このセッションのモデレーターは私、大竹が務めさせていただきます。よろしくお願いします。それでパネラーのご紹介をいたします。ピーター・ティンデマンさんは現在、ユーロサイエンス、アゴラの先ほどの話もありました、アゴラと同じようなそういうそのアクティビティであるユーロサイエンスオープンフォーラムなどを取り仕切っておられるその組織の事務局長をやっておられます。オランダライデン大学にて理論物理学を専攻され、いろいろな科学技術政策について、それからオランダの科学技術政策について長らく、その他アフリカ、南アメリカ、欧州、アジア地域のイノベーション政策に関わってこられて、1992年に OECD のメガサイエンスフォーラムの理事長、そしてユーロサイエンスの創立メンバーを経て、2012年より現職です。それからキム・サンファンさん、韓国科学創意振興財団理事長、コファックと我々は言っています、コファックの理事長でいらっしゃいます。1987年にペンシルバニアで物理を専攻され、コーネル大学、プリンストンの研究所を経て、韓国の大学、それから国家科学技術諮問会議の上級エキスパートなどを務められて、昨年より現職でいられます。韓国物理学会の会長であり、ユネスコ国内委員会の委員でいらっしゃいます。そして、モハウ・ペコさん、南アフリカ共和国大使館、南共和国の特命全権、日本に対する特命全権大使でいらっしゃいます。
米国のラサール大学にて国際関係論の博士号を取得、その他国際機関でのいろいろな業務を経た上で、2010年から南アフリカ共和国の国際関係協力賞に入賞、南アフリカ共和国駐カナダ高等弁務官を経て2012年より現職でいらっしゃいます。マクシミリアン・ブッキさん、1997年に欧州大学院で博士、政治学、社会学の博士を取られまして、専門は科学社会学でいらっしゃいます。アメリカの NSF、それから英国王立協会、欧州委員会などの評価委員、顧問などを務め、現在イタリアのトレント大学の教授でいらっしゃいます。科学コミュニケーション他に関しまして、多数の著書、それから編著がございます。小林忠さん、大阪大学理事、副学長でいらっしゃいます。1983年に、東京大学の理学系研究科で科学基礎論、大変難しいですね、これで、学位を取られまして、その後、大学いくつか経まして、2005年から大阪大学コミュニケーションデザインセンター教授、2015年、今年の8月から現職であられて、科学哲学、科学技術論の専門であります。それで私の方からちょっと非常に短く、今回の、問題提起をさせていただきます。これ、変わりますね。はい、変わりましたね。今回、オープンサイエンスということですが、オープンサイエンスというのは皆さんよくご存知でしょうか。多分ご存じない方もあられると思いますが、ヨーロッパからまず出てきましたので、この後ティンデマンさんに詳しくお話をしていただきますが、昨日、欧州の前欧州委員会科学顧問のアングローバーさんの話も出てたんですが、とにかく今、科学と社会の関係というのは極めて急速に進化しています。で、人々の教育水準が高くなり、やはり民主主義が醸成していく国というのは、人々がその専門家に任せるということじゃなくて、やはりいろいろな関与できる状況になっている。から ICT というのの進歩が、その科学のいろいろな情報、データなどを、社会の隅々に届け、またそれに対するアクセスができるようになってきている。こういうことが非常に大きな変化だと思います。そういう意味で科学全体が変革期にあるということだと思います。そうなりますと、まさにオープンサイエンスについてはこの後ティンデマンさんにお話をいただきますが、そういう時代が到達したと。で、まず学会の中では、研究の現場では論文のオープンアクセスであるとか、さまざまなデータへのオープンアクセス、こういうものがだんだん進歩しておりますので、そういう意味で研究の過程の情報がオープン化されます。で、従来研究というのは、かつて350年間、研究者が研究して、そのデータなどを論文として発表するというやり方だったのですが、これからやはりその発想はもちろんオリジナリティが求められますが、自らのデータを公表しながら、なおかついろいろ公表されている他のデータも使い、論文のみならず、プロセスやいろいろな研究に関わった情報を公表するという格好になります。これは極めて研究者にとっては、なんていうんでしょうか、考え方が変わる大きなことだと思います。一方、そのデータがオープン化されて、先ほど申し上げましたように、人々にもいろいろその科学の知識とか、考え方が出てまいりますので、そうすると科学はもう一部の専門家のみならず、さまざまな関与者、ステークホルダーですね、それから一般の人々まで科学に取り組めるような状況が出てくると。そうすると、今日のトーンセッティングでも倉持の方からお話申し上げましたとおり、社会との競争、共に作る、コーデザイン、コープロダクション、コーデリバリーというところに移行して、ということは逆に言うと、衆人監視の中で行われるので、ごまかしが効かない、非常に公正であるということは、ますます意識されるようになります。これも先ほどそういう話がいくつかございました。そしてそこで今日の論点ですが、やはりこのいくつかの点を先生方にご議論いただければありがたいと思います。一つはオープンサイエンスのと責任のある研究、リサーチ&リスポンシブルイノベーションということに対して、じゃあ担い手は誰なんだ、担い手はどういうことを考えるべきなんだ、その、リスポンサビリティというのは誰のレスポンサビリティなのか、研究者だけはないと思うんです。そう考えますと、科学者や科学コミュニティの取り組みはどうあるべきか、逆にさまざまな関与者、企業、人々を含めた社会の取り組みはどうあるべきであるか、そして科学に取り組むにあたって、やはり意識の高さが求められるべきだと考えますが、一般の人々が科学に取り組むにあたって何を試るべきか、それを促す方策というのはありますか。
最後に科学者は社会に対して何を心うべきであるか、今までの科学に一生懸命やるということだけでその結果を問えばいいということではなくて、何を心得るべきであるか、この4点をご議論いただければと思う次第です。So, I'd like to, first of all, I'd like to ask every panel to make a short presentation of 5 minutes. And after that, I would like to start discussion. And would you be so kind taking into account with the point I raised 4 points, take into account and presentation, make a presentation, please. So, first of all, Peter, please. Here, there. I'm going to, yes. Good morning. Thank you very much, Takao-san. I'm going to say a few things about open science from the perspective of discussions which we have in Euroscience. Euroscience is the European grassroots organization of scientists, smaller but similar to what SSS is in the US, for example. Now, I basically have 2 slides. The first one is about debunking, demystification. He referred to that we in Europe are the origin of open science. I don't know what open science is. I'll tell you why. But it's in the service of doing some practical things, making progress, because there are issues at stake on which we have to make progress. And I'm going to mention a couple of those. So, open science points in a certain direction, and that direction is correct. There is no way that we are opening up, in the broader sense of the word, the scientific endeavor. But it has been hijacked, I would contend, by policymakers, by theorists of open science, and it's a so umptiest attempt after responsible research and innovation, after Science 2.0, after Science in Transition, to just say, this is what's happening in science. And it's just illustration that people are confused about what is actually happening in science. So these concepts are valuable, but you have to ask yourself the question, what does this imply for science, for research as it's actually ongoing? Has it application? Is it possible to do so? And I just would like you to think one moment of what would these concepts mean for a mathematician who does research? What does it mean for someone who is studying the history of the early Islam, contentious as it is? What does it mean for climate research? What does it mean for quantum entanglement and cryptography? Can we use the concepts of responsible research and innovation in all these areas? What does it mean for cancer research? Would Maxwell have been helped by citizen science? Or, to mention an example which Aidan told me, would you like the population to vote on the theory of evolution? Think about these things and then be more careful about using words like open science or responsible research and innovation. So let's try to be more precise, and let's try to differentiate across this broad concept of open science. And I would like to mention a few areas where it is important that we move science in the direction of opening up the scientific endeavor. The first place is on deciding on the agenda for research. Yes, we have to involve the population at large on deciding what should be the agenda of research, but not on specific areas. It should be done in a responsible, careful way. I'll give you 2 examples, 2 recent examples about what's happening in the Netherlands. I happen to come from the Netherlands, so I'm using these examples. There was a policy document of the government which said we are now going to involve the whole population in deciding what should be the science agenda. And so they've asked everybody to come up with issues, with ideas, and that should be the agenda for science. And that's not the way I think it should be done. It is too undifferentiated. It should be done in a much more clever way, and you should make sure that people understand what is the evolution in different scientific disciplines.
The second question, the second issue comes from the medical field. There is a charity supported by the formal Dutch, let's say, Medical Research Council, who has asked, who is now publishing spots on television where a patient, a particular patient with a certain disease, asks you to like him or her, because that is the basis for deciding where medical research is going to be spent. I found this disgusting, I must say. The second issue is civil participation in research. That is something which can be very, very useful. There are many areas in which you can use citizens in observing things, in observing environmental issues, doing astronomy, for example, doing very, very large calculations, extraterrestrial life, etc., etc. But there are many areas in which it doesn't make sense. I mentioned the example of Maxwell, or I mentioned the example of evolution theory. Open access for publications. It's an important issue, and we have to move in this direction. But it's still an unresolved issue because we have a clash between two business models yet, which are both unsustainable. The current business model where publishers exact a huge amount of money from libraries for their publications is unsustainable. Libraries simply cannot afford to continue like that. But on the other hand, going fully open access by just having this organized within the scientific community doesn't work either. So still an issue, but an important issue. Open data, yes, that is something which one almost unrestrainedly can talk about. We have to make sure that data coming from research which is published, which is funded by the public purse, have to be open. But still there are limitations, security issues, privacy issues. You can mention them yourselves, but this is an important issue involved in this broad concept of open science. Open hiring, open recruitment, also important, but still this is obviously limited and within the bounds of policies which institutions set for themselves. Communication of results to the general public. Again, that is something which needs to be done, but you have to be realistic about what every scientist is able to communicate. Not every scientist is able to do that, and you cannot communicate the real deep elements of, let's say, a mathematical discovery. You can communicate the outlines of that, and you can try to communicate what is the importance of this, but don't think you can communicate the details. So a bit of debunking and be precise, because then we can make progress, and these are the issues which we will discuss in next year's Euroscience Open Forum meeting in Manchester in July 2016. Thank you very much. Thank you, Peter. 大変今非常に重要な点で、確かにオープンサイエンスっていうのがディフィニション、定義がはっきりしていない。定義がはっきりしていないけれども、いろいろその避けがたくもある。しかし今ティンデマンさんが言っていただいたように、その内容についてやはり慎重にやらないといけない部分もあり、どこまで誰がどういう根拠で決められるか、それはやっぱり専門家と非専門家という問題はまだ残るし、いろんなことがあるんであるという問題提起でした。この辺は本当にオープンサイエンスが今進んでいるんですけど、いろんな点でまだよく分かってないところなんで、非常にまず第一に問題点を明確に整理していただいて大変感謝いたします。So next, I would like to ask Dr. Kim to make a presentation. Thank you. Thank you for inviting me to this session. So COFAC is a kind of Korean equivalent of the JST, so promoting science culture and nurturing creative talents in Korea. Well, as you understand, this accelerating accumulation and use diffusion of scientific knowledge and its application in technological innovations is indeed reshaping our world. And since the scientific revolution in the 17th century, the openness and sharing is, key strengths of science. And even in this age of internet and also big data, now,
we can connect the people and say facilities and equipments, overcoming the limitation in space and time. But the problem is that in modern society, there's increasing competition and also in credit taking. So it'd be quite difficult to settle down this open this and sharing in all areas of perhaps science and technology or in other fields. But some successes in such as in open source hardware and software, say offering some hope for new opportunities. Especially there were OECD ministerial meeting just a month ago in Daejeon, Korea. One of the main topic in this kind of a World Science Summit was the open science. As Peter said, he has already explained the good dimensions of open science. Certainly, it will be difficult to have a formal definition of open science. But OECD says that it involves open access, the open data, and open collaboration, not only between the research community, but also with the public. So there are some other aspects of this open science. It involves having certain parts of architecture of open science system. So this open research notebooks or materials, also open source softwares. It may involve also citizen science. Also, it may also involve research crowdfunding. You understand that this open science movement, in a way, has an origin in Europe, which involves many countries, by its nature, also in the United States, and so certainly around the world. Now, in Korea, it started from a small community, especially in, medical community involving open access. And certainly here is the area where you can try open access and also try to be a bit, profitable. So that's one of the issues in having open access movement. And now it's expanding to other communities right now, and now it's early stage of involving, government support. So also in Korea, the current government is trying to promote this openness, not only just in science, but around, in all the data produced by the public organizations, including the government. So this government has already established the new act on public information and also new act on public data, so that this open this public information and its utilization can be much more active. Also, the core fact, so we have a lot of contents during our 48 years of operation and in science culture and science education. So almost 300,000 contents. And we are trying to, we actually, a few weeks ago, we have set up so-called open contents in a plaza where, all the public can have access to all these contents openly. So this is certainly in line with so-called government 3.0, where we open up all the data for the public. Certainly, this may include the issues of, copyright and privacy. So that involved a lot of efforts, to deal with these issues when we are opening up our data. In Korea, also, we are, in a way, changing the paradigm of science culture from, in a way, public understanding of science to public engagement of science. So we are trying to let more citizens involved with scientific activities. And in one of the projects we are actually carrying out, starting last year, is so-called Citizen Research Program, and so which involves this not only these researchers, but also beneficiaries of this research. And
So from early stage, we involve citizens in planning and evaluating and utilizing the output of this data. This is very important for us because we have experienced our own crisis in communicating public on the issues of science technology, but including the recent outbreak of MERS. And certainly, I mean, you had a similar experience with the East Japan earthquake a few years ago. So trying to connect the scientific community with the public, in a way, trying to get the trust of the public is very, very difficult once it is lost. And we have seen certain signs of widening gap, especially in the area of accelerating development of science technology. So we are trying in many ways, trying to bridge the gap between the scientific community and the public. And one of the avenues we are pursuing is this issue of open science and citizen science. Actually, in fact, this OECD meeting last month was a very good occasion for bringing up this issue of open science to the world community. But also, it was a very good opportunity to raise the interest of the public in Korea. So this movement of open science and is just starting in Korea, but we hope that this global cooperation will be done in the future as a result of many, many discussions to come, including today's session. Thank you very much. Thank you, Kim さん。今、お話になったまさに後でコメントを求めたいと思いますが、OECD の大臣会合でオープンサイエンスということで、もう世界的にそういう認識になったということ。ただ先ほどのティンデマンさんと同じくで、やはりどういう分野がオープンサイエンス、その中で重要かということについて、非常に例えばシティズンサイエンスなどそういうことで共通するところもあったと思います。ただやはり非常に感じたことは、この時代に専門家だけで全てを決めるということにはならないという、そういうこともやはり韓国でもあるのかなということを感じさせたいです。So next, I would like to ask Ambassador Feiko about some news from South Africa, please. Thank you very much, Mr. Chairman. I think where I want to start off first is to ask, I think, and pose some questions about open science and its possibilities for Africa and South Africa itself. What we are looking for, I think, as South Africa, is probably a rights-based approach to development and a very critical reflection on research and development. So the key question that open science needs to respond to globally is how can it transform the power relations among countries and institutions now. I think this is very important as a South African, as an African sitting in this discussion. Ban Ki-moon has said that the old model is broken. We need to create a new one. A vision for equitable human development, a healthy planet, and enduring economic dynamism. Does open science have the possibility of offering this model for us in research? Will open science change the current power structure of global scientific production and dissemination? Will it hack into the digital divide where the digital underclass have to coexist with those who have more benefits in the system? And what does this do to our findings?
Does it have the possibility of changing the exploitative publishing regimes, as Peter was pointing out, that are symptomatic of larger problems in the distribution of wealth, in the distribution of power, and the concentration of wealth that warps so much of our political and economic life? Will it inevitably warp the open science movement toward unintended and unwanted consequences? I think these are very critical questions that we have to pose. If we are using public funds for open science, can publicly funded research be then privatized and put inside these electric fences, where we now have to buy, as Peter was saying, these research papers for $37 to access them? And who decides how long you should have these papers, for 24 hours or 3 days? Which version will you be allowed to access? Is it the abstract? Is it the full paper? Will you be forced to buy a whole series of papers in order to access that paper? Can open science respond to some of these key questions that would need to be answered? How can open science give us a new understanding of knowledge as a commons? How do we govern these commons? How do we design knowledge and governance in an open science environment? And I think our colleague from South Korea was beginning to take us through this. So it'd be interesting to hear the governance model that goes with open science. How can open science offer a new disruptive innovation that redistributes access to social justice, to knowledge, to individual freedoms and well-being? Of course, open source software has maybe some vital lessons that we could learn from there. It's free to a certain extent, it's license-free to a certain extent, it can be customized to a certain extent, but is it fully free in the sense of the free that we understand, that you don't have to pay anything for it? Can we learn lessons from open source software in terms of its ability to collaborate within a community, its ability to have codes that enable more participation, even anonymous participations through peers? I think this offers something for us. I think that we have to resolve the power relation in order to appreciate the relevance and the suitability of open science. In the case of South Africa, I think we recognize innovation as a key in achieving growth and development objectives. We have put in place various financial and non-financial measures that have been introduced to ensure that innovation supports inclusive growth and development. Can open science offer this? These measures include policy, institutional mechanisms, such as offices of technology of transfer, providing innovation in technology, funding, support for industrial innovation, support to youth innovators through dedicated funds. And what South Africa remains committed to is a development agenda that is inclusive, and this is clearly outlined in many of our throughout our national development plan. In 1996, we drew up a white paper on science and technology intended to ensure that South Africa harnesses science, technology, and innovation for inclusive growth and development. Can open science offer us a model that can enhance these policies?
The bigger picture for us, and I just want to place the square kilometer array, the largest radio telescope in the global south, which is being built in South Africa. 75% of it is being built in South Africa and 8 African countries, right up to West Africa. And 25% is being built in Australia. It will collect a lot of data, covers a whole lot, a huge range of frequencies. Its size will make it 50 times more sensitive than any other radio instrument. It will require very high performance, central computing engine and long-haul links with a capacity greater than the current global internet traffic. Does open science have a model? Is there a possibility that with such a huge project, we could use open science to collaborate, to interpret data? Who participates? Who are the participants? Can we have citizen participation? Can we have citizen peer reviewing the processes that go with this? These are huge questions for us as we move forward with this very, very gigantic program. It will, with receiving stations extending out to a distance of at least 3,000 kilometers from a concentrated central core, it will exploit radio astronomy's ability to provide the highest resolution images in all astronomy. Can open science offer us a model that can help us quantify and qualify all the data that will come out of this? How do we do this with open science? So, Mr. Chair, I wanted to place an actual big project that is being done on the African continent with Australia in the mix of this open science project, and really talk about the possibility or not of open science in making this work for us. Thank you very much. Thank you very much, Ambassador. And I think, first I explained that there should be some co-creation process between the various stakeholders. But what I don't explicitly saying that there should be such kind of co-creation between the nations as well. Yes, we know that there exists a so-called advanced country and also emerging country and developing countries. But I think open science also provides a chance for the developing countries and emerging country get into the various scientific activity in the very initial stage. Ordinarily, you say that the advanced countries' scientists shaping up something, and then can you join it or so? That is probably changed totally from the open science, I think. That's a very good point. And also, you make a very good point, highlighting big project to make open science. Because regarding big project, I understand that we cannot make such a big apparatus, 1,000 in the world, so we have to be very cooperative and open. Thank you very much. And next, I would like to ask Professor Buki about the open science from a very sociological viewpoint. Thank you very much. It's a great honor to be again at Science Agora. I would like to put the question of open science in the more general context of models of public engagement or models of interaction between experts and non-experts. So this is, of course, is a very simplified and summarizing way of some of the dominant models in the discussion about science and the public. The deficit, which is a model about transfer, one way, one time, about content. The dialogue, which is about consultation, negotiation, discussing the implication of research. And participation, open science, which is about co-production. It's an open-ended process which enters into the aims and shapes the agenda of research, including non-experts in this discussion.
Now, we tend to have sometimes the rhetorical or ideological illusion that this is an evolutionary trend, so that the deficit was the past. Now we don't do deficit communication of science or deficit public engagement anymore. We move to dialogue, and then we move to open science and participation. But I would disagree with that. I think there's still a place for the deficit, as Dr. Tindemans just mentioned, depending on the issues, depending on the themes, depending on the research areas. For example, when a topic is very new, the public is not interested, the public is not sensitized. And of course, there is a place in certain areas for open science and participation. For example, if we think about certain areas of biomedicine where the role of patient has become particularly important. Another way of mapping this is to use two axes one axis about the intensity of participation of non-experts in the knowledge construction process, and the other one is about how spontaneous, so to say, this participation is, and to what extent this is triggered by an institution. For example, an institution launching an activity or an initiative for public engagement, or on the other hand, the public citizens mobilizing. And of course, on the right-hand side, we have things like patient association, the deliberative democracy initiatives like consensus conferences that in some countries have become common at least in some areas, participatory technology assessment, but we also have other zones and other areas where these two axes combine. So there are different patterns of interaction which coexist at the same time and even on the same issue. So what is open science? I don't have a straightforward answer. These are some of the examples which are often cited. Galaxy Zoo, amateurs are very important in astronomy. So this is an example of a collaborative project, Foldit, where the shape of a protein was eventually discovered with some distributed intelligence initiative, and as I mentioned, rare diseases and patient participation. But of course, there are some questions which we need to address. Which public participates? Of course, for example, patient associations are a very special type of public. You could say they are quasi-experts to some extent, or amateur astronomer. Which openness? It's about sharing data. It's about discussing the priorities of research. It's about sharing the results of research. And finally, and I would like to focus on this question because I think also it's a very important question for important initiatives like Science Agora. Why do public engagement? Why should scientists devote a fraction of their time to be involved in open science or other processes? This is an international project which has involved also Japan, where my colleagues have tried to understand what is the perception that scientists have, or interaction with the media and the public. And one of the results, of course, I wouldn't go into the national differences. There are some differences. This was published in Science in 2008. But by and large, particularly in some countries, when it comes to their direct experience, scientists are quite happy and quite positive about their impression about sharing their results through the media with the general public. So we tried to do the same thing in Italy more recently, and we asked some questions. So you see, for example, this was a sample of Italian scientists. They are split more roughly in half. Half of them never had an experience of talking to the media about their own research. This is the same question, but this tells us something interesting. That is not true that, for example, it's the scientists who are not productive in their own research who devote to public engagement or talking to the media, but it's actually the same people
most of the time. So the more productive scientists, the more they also engage in communication with the public. But of course, scientists are not homogeneous in their attitude about, we could say, open science to simplify, but more in general about interaction with non-experts. And so we tried to devise a typology, asking a series of questions. And I will go, since we don't have the time here, I will go to the final result. So this is our typology of scientists' attitude to public engagement. There's 1/4 of Italian scientists who is very clear about it. It says, leave me alone, I have to work. I don't want to be bothered with public engagement. There's another 1/4 roughly which says, okay, maybe I don't really enjoy it, but I have to do it for the sake of the institution, for the sake of science. 18% say something quite reasonable in my view. It's important to communicate, provided I'm not in charge. So they recognize the importance at the institutional level. And then there are two types which have different ways of understanding public engagement. More dialogic, let's talk together, and more deficit-like. Let me explain it in my terms. So they want to communicate, but they don't want to make an effort, for example, to understand the point of view and expectations of the public. And let me conclude by saying that these last data are from our regular monitoring of public perception of science in Italy. There is indeed a market for scientists going directly to consumer, if you forgive this analogy with business. This is a rather clear trend that we are observing in Italy, and also my colleagues are observing in other countries, which is about what we call the crisis of mediators in science communication and public engagement of science, meaning that both research institutions are doing more and more efforts to get directly to the general public, and more the public regards as most trustworthy the information which comes directly from researchers, either through public lectures, festivals, websites, even blogs. So there is actually a space for that. There is a window of opportunity, but of course, it's up to us, researchers, citizens, media, to catch it. Thank you. Thank you, Professor Bucchi. Yes, you provide us very important aspects based upon the evidence. And what I would like to say is that in Italy especially, you have very good statistics regularly. Yes, for example, in Japan as well, our Science Communications Center for Science Communication made a poll once with the researcher whether they are doing such kind of communication with the general public. The most miserable part is that only 7.3% responded. That shows the lack of the awareness of the importance, first of all, and after that, within the 7.6%, it's some distribution of the opinion is almost resembled to, almost the same each other, and that's a very good point that people as well as scientists probably implicitly to have an intention to communicate directly. That is quite important, even though both sides will have not enough ability. But I would like to discuss later on this issue. So finally, I would like to ask Professor Kobayashi in your views on open science. はい、ありがとうございます。最後っていうのはやりにくくて、どのような話が展開されるのか予想がつかなかったので17枚もスライドがありますが、もちろんスキップしてやります。一番最初、タイトルを見ていただくとお分かりのようにですね、要するに科学の在り方に関する社会との相互作用がどんどん変わってきているということが一つのポイントでありまして、私の言いたいことは基本的にこの1枚で尽きているといえば尽きている。つまり一番下のレイヤーですね、知識の生産の品質管理として我々はやはり伝統的にピアレビューという仕組みを使ってきた。
そして研究者コミュニティが自律的に知識をきちんと作っているということで進んでいたわけですが、それがですね、そうではないだろうというのでですね、リサーチインテグリティの話とか、それからライフサイエンスにおけるリサーチエティクスとかですね、さらにはですね、デュアルウィッシュといった問題群が、そうすると、知識の生産においてですね、インテグリティとかエティクスというのが非常に重要であるという議論になってきて、ガイドラインというのが作られる、こういう時代。さらにその先に何が来るかというと、今日のテーマであるような科学的助言とか、レギュラティサイエンスとか、あるいは責任ある研究、レスポンシブルリサーチ&イノベーションといったですね、知識をですね、社会の中でどのように使っていくかと、そういうところでのレスポンシビリティというものがテーマになっている。で、今はですね、研究者はこの3つのフェーズを全部、レイヤーを全部意識することが必要になっている。そういう時代だというふうに思います。で、これは基本計画でどういうふうにその科学と社会が扱われてきたかということの、年表なんですが、今、第5期の基本計画で、答申草案というのが出ておりますが、その中にオープンイノベーションとか、インクルーシブイノベーションとか、オープンサイエンスとか、コラボレーティブイノベーションとかですね、そういう言葉が満載で出てきている。で、これはヨーロッパの場合、EU の場合ですが、これはやはり現在もですね、例えば2007年の時に From Science and Society to Science in Society というチェンジがあって、そして今はですね、Innovation Union 2018 Responsible Research and Innovation、こういうキャッチフレーズになってきて、それで非常に日本とヨーロッパというのはよく似た問題を強く持っているのだと思います。で、レスポンシブルリサーチ&イノベーションについてはもうちょっとこれお話をする時間ありませんので、全部は説明しませんが、ここにですね、社会のすべてのステークホルダーの参加と関与というテーマ、それからオープンアクセスという、この2つの要素が入っている。他にもですね、ジェンダーとかいろいろ重要なことがあるんですが、そこを今日はお話しすると思います。それで、このオープンの意味なんですが、これオープンサイエンスというのは定義がはっきりしないのだというお話が最初にありましたけれども、その通りだと思いますが、現在はどちらかというと IT 技術によるアクセスの容易さの方を強調することが多い。つまり誰もが知識や情報にアクセスできるという意味で、オープンアクセスとかオープンコースウェアとかオープンサイエンスとかオープンガバメントと、こういった使い方は大体 IT の発展とつながった言い方をしております。で、もう一つのオープンというのはアカデミックワールドを社会に開くという、そういう意味でのオープンです。で、そこでは知識の生産にアカデミズム以外が参加すると。で、今日のお話の中でやや私が気になっているのは、そのアカデミズム以外というのが全部一般市民、ジェネラルパブリックになってるんですけれども、私はそんなのは一部であって、もっとその専門家の中でも垣根がいっぱいあるのだということをもっと強調すべきだろうと思います。つまり知識のユーザーに開くというふうに言った方が私はいいと思う。で、パブリックエンゲージメントとかトランスディスプリナリーとかオープンイノベーションと、こういうところでは IT にとらわれない形で考えるような領域があると思います。それで本来は両者は一体のはずで、例えばファブラブとかですね、それからさっきブッチさんがやったギャラクシーズーとかですね、あるいは日本だとニコニコ学会ベータとかですね、こういうものがかなり自発的に行われているのが現状だろうと思います。で、このフューチャーアースプロジェクトはちょっと省略いたしまして、から EBM も省略いたしまして、その知識のユーザーを巻き込んだリサーチという形のものというのは、日本は結構やってきたのだということをご紹介しておきます。JST の RISTEX Research Institute of Science and Technology for Society というですね、極めて先進的なタイトルを持った名前を持った組織が JST にはございました。で、そこではですね、これ基本的に社会的な課題に対してステークホルダーを巻き込んで、研究者とステークホルダーが一緒になって研究をするという、そういうプログラムを10年以上やってきているということです。で、例えばこれは科学技術と社会の相互作用プログラムですが、ここでもですね、ちょっと見ていただきたいのはですね、アカデミックな科学者共同体内部で完結するような研究への支援ではない。それから単純な技術上のイノベーションの支援でもない。企業のマーケティングの支援でもない。NPO の活動への支援でもない。しかし、それらすべてがステークホルダーになりうるという、こういうタイプの研究を支援するというふうなコンセプトをやってきたということであります。
類似のもの、社会の知識のユーザーを巻き込んだ研究で、しかも国際協力という点ではですね、先ほど非常に私は南アフリカの大使のお話で深く考えるところがありましたが、これは地球規模課題対応国際科学技術協力というものでありまして、これもやはり、GST がやっていますが、つまり研究であると同時に国際協力であり、グローバルな課題への対応であるとともに、それぞれの開発途上国のニーズにも対応する、そして日本の研究者の能力と、それからそれぞれの国のキャパシティビルディングスを同時にするという、そういうふうなプログラムを日本はやってきている。でこういったものがですね、私は広い意味でのオープンサイエンスの例になるだろうというふうに理解したいと思います。ただこれにはいろいろと課題がある。例えばトランスディスプリナリーリサーチ、これはアカデミアと知識のユーザーとが一緒になって研究をするという意味ですが、その場面で生まれてくる知識のロバストネスというのがどうやって担保されるかというのは極めて難しい問題である。そして社会の側から見ると、一緒に考えてくれる専門家というものを欲しがっている。そして多様な人々がそれに関与して、そして問題解決はおそらく容易化するだろうし、そしてそのようなアプローチというものはレジティマイズされるだろうと思います。しかしです、ここが難しいところ。研究者以外の人々の研究に対するエフィックスといいますか、モラールといいますか、価値意識と、から研究者の価値意識というのはですね、必ずしも整合的ではない、ハーモニアスではない。特にですね、研究者の場合には厄介な例が1つありまして、善意ではあるけれどもですね、混乱を引き起こすような研究者っていうのが出てくる。つまり自分の専門から一歩出て社会と一緒に議論したいという方々の善意はいいのですが、場合によってはですね、それがとんでもないことを引き起こすという、そういうことも起こる。それからやはり知識の品質管理に関して、そういうそのステークホルダーをいろいろ混ぜてきますと、この知識というのはアンリライアブルでありアンサイエンティフィックであるというふうに研究者は思ってしまう。そしてペーパーにならないというふうになってしまう。で他方、ペーパーでありサイエンティフィックな知識ですと言われても、ユーザーの方から見るとそれは役に立たないというふうなことになる。でこの部分をどうやって調整するかというのは実に難しい問題で、つまりリライアブルナレッジとソーシャルロバストナレッジをどうやってインテグレートするかというのが大きな課題になっているだろうと思います。でその知識の品質管理について最後に少しだけデータをお見せします。これはですね、アメリカのナショナルアカデミー・オブ・サイエンスが出しているデータですが、論文の撤回の数です。そうするとですね、近年論文の撤回が非常に増えているということです。でこれはどういうことなんだろうかということですね。でこれは多分 IT の恩恵なのかもしれませんし、それから競争的環境の激しさによるのかもしれません。でこのような論文の品質管理の問題というのはオープンサイエンスでなくても結構厳しい。でこれがパブピアというオンラインジャーナルクラブですけれども、これは出版された後の論文に対して、多様な専門家がサイエンティフィックにチェックをかける。そうするとですね、かなりいい加減なものがいっぱいあるぞということを摘発していくという、そういうサイトでございます。でその中でこんな言葉を書いている。The flood of low quality, over-interpreted, and ultimately unreliable research。こういうものが増えてしまうということがすでに起こっている。でこういうところで知の品質管理というのは非常に厄介な問題なんだと。で他方でこれ例えば東京大学のベンチャーがやってるわけですが、検索をチェックしてですね、データですね、論文のデータを、画像の不正をチェックする、そういうそのクラウド技術を作ってですね、それでビジネスにしようとするという、そういうことになっている。ですから IT というのはこういう形でも使われるというようなことが起こってまいりました。で最後でございます。結局その知識の生産の様式が変わったときに、伝統的なピアレビューでさえうまく機能していないときに、我々はどのような新たな品質管理が可能なのか。これは先ほどの前半のセッションでもあったトラストビルディングと非常に密接な関わりを持ってくる。つまり、いろんな人が参加するのはいいんですけれども、そこで生まれてきたものがトラストウォーディーかっていうのは極めて大事な問題。そこでこれからいろんなことを工夫しなくてはいけないだろうと思います。でその意味ではオープンレビュー、つまりエクステンドピアレビューのような仕組みを考えることができるか。
例えばすでに東海村のという原子力の村が研究費を研究者に渡すときにですね、市民が採択の際の会議に出てくるという、そういうことを実験的にはやっています。それから今紹介したパブピアのような、すでにパブリックされた後の論文に関して事後的にさまざまな人がチェックをかけると。でそういう意味ではオープンサイエンスとか、あるいはトランスディスプリナリーリサーチの品質管理を行う新しいタイプの専門家というものが必要になるかもしれない。でこれはレギュラトリーサイエンスの一つの形態かもしれないと思います。で先ほど通訳の方はレギュラトリーサイエンスを規制科学というふうにお訳しになったし、それが普通だと思いますが、これはおそらく調整レギュレーションというよりも社会と科学の間の関係を調整するような新しい専門家というものが必要になってくるだろうと。それともう一つは、やはり研究者がオープンサイエンスとかトランスディスプリナリーに参加したときに、それをきちっと評価する。先ほどブッチさんが忙しいからやりたかねえねと言ってるような感覚だけではなくて、そういうものが研究者にとって大変重要だというふうな評価基準をどうやって作るか、これが課題なんだろうと思います。以上でございます。どうもありがとうございます。ありがとうございました。結構いろんな話をしているともう時間になってるんですね。でそうするとこれで時間になってこれで終わるとなんだか分かんないんで、少し主催者の理解を得て、5分か10分ぐらい延長いたしますが、ぜひここでやはりまず申し訳なかったのは、オープンサイエンスというのはこういう大きい課題を1時間で何か結論出そうというのはちょっと間違いだったかなと。これも来年も続けなきゃいけないんじゃないかなと思いますが、来年も進捗力。ただオープンサイエンスは新しい傾向ですから、やはりここで皆さんにやっぱりシェアしていたのは重要と思っています。でぜひフロアから少しご意見、ご疑問をいただきたいんですが、特にやっぱりこれからの時代ですから、若い方、それから今の話の中でいろいろ出てきたので、メディアの方、ぜひ何か一言。Yes, please. Hi, just have a question for the panel in general. Can you hear me? Yeah. The legal profession don't go around holding workshops to explain to everybody what the Constitution is and what every line of the Constitution. So I'm wondering if, bridging this morning's panel to this afternoon's panel, that it's the general public that usually determine the positions that our politicians will take, not the scientists. Is it equally true that open science is a symptom of the policymaker or the politician's cowardice in taking positions in the first place, that whereas you don't tell citizens anymore that they have to vaccinate their children, you have to consult every parent first? Is open science just a failed attempt in energy and health to consult? Because taking up Ambassador Feko's example, a very good example, if you look at radio astronomy, if you look at space research, if you look at polar research, those are always public goods belonging to everyone on the planet, including the internet, so we don't really worry too much. But in public health, there seems to be a cowardice on the policymaker to make a decision. So my question is open science simply a symptom that our elected officials are cowards in telling us what we should accept in science? ありがとうございます。英断は先ほど有本さんが示したいろいろなディスカッションで、例えば、中毒の問題とかこういうのを扱っていて、とてもそういうことがいつも頭にあるので、こういうちょっとこの質問はちょっと後でまずもう少し何か若い方のご意見も含めたようで最後にパネリストラウンドしますが、どなたかいませんか。はい、どうぞ。最後にオープンサイエンスに伴って新しく研究の品質管理でまたそのスペシャリストが必要になるんじゃないかという話が出ました。でそういった新しい品質管理に関してどこが予算を負担すべきだと思いますか。国がその分余計に研究費を出すべきでしょうか、それとも、研究者本人が負担すべきでしょうか、それとも社会全体で負担すべきでしょうか。はい、これが質問です。はい、これも後でまとめて答えましょう。はい、もう一つぐらいどなたかいませんか。メディアの方どうですか。いや、いいじゃないですか。高橋さん、ぜひ。朝日新聞の高橋さんで、私の先輩なんで、こういう時に無理を言って質問してもらいます。
キムさん、ソウルでお目にかかった朝日新聞の高橋真理子です。お久しぶりです。開かれた科学は確かにいいことだという前提で話されることが、日本でもまだ多いと思います。で、今日のパネリストの方々たちがいろいろな限界があるとおっしゃったのは非常に私にとっても勉強になりました。で、マスコミメディアの役割というのはこういう時になるとそれが大事だというのが結論になって終わるということがよくあるのですが、マスコミメディアもまた限界があるというのも間違いのないことで、メディア自身がこのオープンな時代で非常な危機に立たされているわけで、これからマスメディアっていうのが成立しなくなっていくという社会状況があると思います。その中で、オープンにするということが共通になるのとは別のベクトルに働く、つまりバラバラになっていくという効果を生み出しているというところに私はある種の危機感を持っていて、オールドメディアであるマスメディアは人々をつなぐ役割を実はしていたんだと。で、今その役割ができるものがなくなってきつつあるところで、より良い社会のための実現のためにメディアが果たしてきたような役割をどこが担っていくのかっていうのが大きな課題としてあると思います。すいません、突然のご指名。ありがとうございました。やっぱり期待した通りに面白いことが出てくるんで、最後は先輩が頼りになるというところがありまして、失礼しました。うちはネタで。今日はとにかく何かを結論を出すというより、やっぱり日本においてはまだオープンサイエンスの議論っていうのは、先ほど原山先生もいらっしゃいます総合科学下げでいろいろ議論されてますが、まだまだこれから世の中に、通っていく段階だと思っていますので、今日は特に結論を出すということではないんですが、最後に、今の質問も踏まえてそれぞれの方から一言ずつをいただきたいと思います。まず今日の質問は医療やなんかについては、その為政者が自分のその責任を逃げ取るんじゃないかというご指摘もあった。それからもしそのオープンサイエンスだって品質管理ということになると新しい手法が必要で、まさにそうだと思うんですね。いろんな意味でクオリティアシュランス、これは専門家の方の話をされましたけど、さっきからいろいろ議論があると、やっぱりもしパブリックエンゲージメントをすると、そっち側のクオリティアシュランスも出てくるだろうと。昨日これアングローバーさんもニューサイエンスみたいなものっていうのは非常に危ないという話もされていたと思います。それから3番目にやはりオープンであるってことは、先ほどからいろいろありますが、いろいろな危機があるけれども、やっぱり逆にオープンであるがためにいろんなことがいろいろ壊れていくというか、バラバラになると、そういう指摘もありました。そういう3点、そういう中でそれぞれのお立場でですね、サイエンスコミュニティもしくは他のステークホルダー、ジェネラルパブリックだけじゃないんですけど、そこに、どういうご期待をなるか、よろしいでしょうか。じゃあピーターから順番にお願いします。Well, I would like to say something about the first two questions because they are related, I think. I would agree that to some extent politicians have a tendency to hide behind the backs of the public. And they should be more open in saying, look, we have looked at what comes out of the scientific community and we believe that's the way to go and we go this way and we try to convince you that we should do so. It relates to the aspect of quality of review of science. I don't believe that you can involve the public in ensuring the quality of research. What you can do is making the process transparent so that scientists feel compelled to be very open in how they conduct their peer review and other aspects of quality. But involving the public doesn't help. If you look at, it was mentioned in one of the last slides, a famous series of papers by John Ioannidis from, I think, Stanford. He has shown that many publications in the medical field are just nonsense. And that's because, to a large extent, of statistical failure. Now, statistics is a very difficult discipline, conceptually. And you cannot involve the public in trying to find out statistical errors in papers.
Okay. To answer the first question, and it's not just a question of the politics, I suppose. I mean, we are going to live in a really fast-changing future society. In particular, the new generation, students. So this scientific literacy is one of the most important ingredients of the future citizens. So that's something we have to do. I mean, we cannot avoid it. Another thing is that, nice to see you again, but certainly I understand science in the form of open science also has limitations. Also in these days, the mass media has limitations. That's the reason why scientists and the journalists have to work together to cope with common problems, in particular to deal with, say, for example, risk communications. And with innovative technologies, we have emerging form of new media, right? And I think we have to really try to work with the new form of the media to prepare for the future society. Okay, that's what I think. Thank you very much. Ambassador, please. Thank you very much. I think on whether politicians practice cowardice, I think that just watching, for example, the Republican debate in the US, there is a sense that a lot of politicians are uncomfortable with intellectuals and the evidence that many intellectuals can produce, and it moves them out of their comfort zone. So it's easier to de-intellectualize something and bring it down to a certain level and then excuse your own ignorance around it and transfer to the citizenry decisions which really are very complex decisions which have no business being debated with very few facts. So perhaps it's cowardice, but I think it's more ignorance more than anything else. Two comments very briefly. I would agree that quality is one of the key challenges, and the more you broaden the variety of actors who are involved in science, the more you have the problem not just of guaranteeing quality, but of deciding quality for whom, because for some of the actors might be the business, for example, stakeholders, citizens, patients, they might have different definition of what quality is. And second, I'm a bit worried that, of course, this is partly a consequence of the age we live in, that we necessarily equate open with good. I think we should be careful, because what does it mean, open science? If it means very simple, affordable gene manipulation techniques that anybody can do in the garage or a master student can do, that's something we might be concerned about. Or does it mean Google or other companies making a lot of money with data about our genetic profile? This is sometimes an illusion we have, that sharing of data and openness of access is necessarily a positive thing and to the benefit of the general society. 最後というのは全部言われてしまうので、今、ブッチさんが言ったことに全面的に賛成で、まず基本的にですね、ティンデマンさんがおっしゃってたようにですね、すべてのサイエンスをオープンにするなどという、そういう馬鹿げたことを主張してはならないのであって、あれかこれかではなくて、あれもこれもの世界だろうと思います。その中で何がオープンにされるべきか、何のためにオープンにされるべきかというのはきちっと議論するというのが、基本的に必要だろうと、これだけにしておきます。それで最初の質問の政治家が臆病であるかという問題ですが、おそらく私はですね、政治家は気づき始めている、つまりbeginning of the end of the naive paternalism、つまり従来ならばpolitician decides, people obey だったんですが、その構図はもう成り立たない。そして scientific uncertainty があります。そうするとこれから我々が抱えなくてはいけないのは、
レスポンシビリティの分配問題、How to distribute the responsibility、そこの部分が今安定していないということなんだろうと思います。それから2つ目、レギュラトリーサイエンスのようなもののコストをどこが持つべきかという議論ですが、もしオープンサイエンスが重要なものであるとすれば、そこのから生まれる知識の公共的性格をきちっと担保するというのは極めて大事なことだと思います。で、先ほどペコさんもおっしゃったようにですね、この新しいタイプのサイエンスが知識の公共空間、あるいはパブリックグッズとしての知識というものをきちっと生み出すことができるのかというふうな問いだったと思いますが、もし私もその問いに同意しますが、であるならば、これはやはり公共財を維持するというのは政府の仕事だと思いますので、公的なお金でそのようなレギュラトリーサイエンスをきちっと作るということが必要であり、そのための人材を大学は作るべきだと思います。ありがとうございました。今日はオープンサイエンスで議論もオープンになってしまって、でもしょうがないと思ってるんですけど、この議論は多分今日で尽きる話じゃなくて、なおかつ今言われたように今日のご指摘はいろいろオープンサイエンスというトレンドはあって、それはなかなか難しいもんだけども、やはりどこをやりどうやらないか、これは慎重に考えなきゃいけないということ、それからそういうものでやはりただ今までの格差みたいなものをなんとかそういうものの中から縮めていかなきゃいけないということもあったかと思います。それで今後のことですが、またオープンサイエンスとボンとやってもしょうがないんで、明日の閉幕セッションでは来年アゴラでどんなテーマを出すかということをまた主催者の方からご披露申し上げますが、その中の一面はやはりオープンサイエンスを受けたような話になると思います。それをもっと具体的に個別具体的な例に従って議論していくことになるんじゃないかと思いますが、この問題について今日は本当にいい議論をいただいて、もう15分もオーバーランしたんですが、徹夜でも今日はここで結論を出すために来ていただきたいと思います。皆さんありがとうございました。以上をもちましてセッションを終わります。皆さん長時間にわたりありがとうございます。